Meskei me a ungil tutau el mei er a orrenges er a Eco Paradise FM, a Palau Wave Radio. Ki mle ngesulim el mo sebechem el tune in el orrenges er tia el daily COVID situation briefing er a obis er a President. El mla ngeltengat el President Remengesau a obengked me a full cabinet er ngii er a tutau. El kuk mo uaisei kid a isei me a teletelel tia el COVID-19 el ngar er ngii er a beluulechad, e mla mo er a beluu er a Guam. E tia el broadcast a sebechir el orrenges er ngii er a Palau Wave FM, a Eco Paradise FM. E dirrek el sebechir el orrenges er ngii er a YouTube, er a PNCC Live, er a YouTube el okiu a internet. E dirrek el sebechir el orrenges er ngii er a PNCC, er a channel 73. El live el broadcast el interview el ngar er a obis er a President. A ungil tutau el mei er a Mister President, e omngesonges er tia el briefing er a tutau. Okay. Sulang e Mister Salvador Tellames, e ungil tutau el mei er kau me a rechad er a media. Chelecha el sils e ng ua ikel ki bla announce the other day. Obis er a President me aika el bek el ministries, bek el ministers, ki melemolem el ko meeting er a bek el sils er a 8 o'clock. E kede oureng er tia kid el melemolem el cooperation er kid el uasei sel ki bo merek el meeting er a, el ngar er ngii tia kid el techall er a kuk briefing er a rechad er a beluu el oeak kemiu a rechad er a media. Me ng, me kumtechei er kid el rokui e, again, e dosus er a rechad er a Belau el rokui, rubekul me a remechesil Belau. E de continue el melisiich e dolengit er sel kltarreng er kid el rokui e Salvador. Rechad er a Belau el we're in this together. A diak di el klukuk e kuk bo lemerek er tia el bengeled. Ng mla mo kired el dmak e omes el uasei ng ua ngera a omerolel Belau er aika el merael mei el buil. El kid a kired el continue el mesebechakl er kid as a community, as families, and as an island nation. Me ng chelecha e bo domuchel e ke sa techall a Minister er a Health me ng kora meskid a quick el update er a where we are er a kuk elii me a delongelel elii me a. Ia, me ng saul e President, e ungil tutau me a Belau el rokui, orrenges, ungil tutau me kemiu a rechad er a media. Di mo uaisei a teletelel a ureled er a elii me chelechang, e soak el lmuut el mengeteklii el uasei ng dirkak el bo er ngii a case er a coronavirus er a chelsel Belau. The last 24 hours e ng diak. A ureor a melemolem, a Ministry of Health me a mereng a sulir a ikel bebil er a agencies el involved, immigration me a customs, ikel ureor er a airport, me a mereng a sulir el meringel el ureor. E a kesus e ng ngar er ngii a two skoki el mle kmeed. E a one a China Airlines, el di mle 15 el chad a ngar er ngii. Ng mera el mo mesa er a okiak, me ng tia kid el taem de ngar er ngii er chelechang a rechad el rokui a dirrek el di mla mo medakt el travel, me ng ua dirrek el mla mo kekerei a okiak el mei, me ng ikei kid el, se kid el skoki el mla er a Taiwan el mei, a di mle 15 el chad a mla er ngii, e kid a ngii a mla tuobed a tekoi, a Minister Obichang a lmuut el mo omes mo di ng mo er ngii a ioter a skoki el mo stop. Me a dirrek el one a skoki el mei er a kesus a United Airlines, di mle 38 passengers. Me ng mo mesa a rechad er a ngodech el beluu el me soiseb, e di omes e bai a rechad er a Belau el me soiseb el mei er mei. Di tirke kid el rokui el me soiseb a diak a, te mla er a screening, full screening, e me a di le ungil rokui, ng ua dimlak a mo er a observation hospital. So the last 24 hours, e ng dirkak a tirke el domekedong er tir el lmuut el patient under investigation, tirke el PUI. E a ureor er a hospital er chelechang a melemolem, ki mengedmokl a ikel isolation room, me sel alternative care site, me ng merael a ureor er ngii er chelechang. Me ng di melemolem el omeklatk a rechad er a beluu, e di ngeltengat, dirkak el bo er ngii a one case, ng di ikel ngera, me ng di ikel di kauklatk er ngii er a bek el sils. A ikel ngii a sebeched el meruul me ng mesaod er a techall. E kede mo smecher, se good hygiene, di melatech a chimad er a all the time. E merekong, e a Di ng ngar er ngii a ker er aika kid el last few meeting el hal telkib el mo smodii. Sel bebil er a taem e kemam a president a World Press mo er a hospital e a bebil er a ki di mengedecheduch a ikel tekoi er a eanged e ng diak a rechad er a beluu el medengei. Me ng di tia el rakt, coronavirus, a virus, sel bo lsecher er ngii, me di ua ika el threat, kede mo ongirt e osngos, e oklukl. E ng ngar er ngii sel tekoi el uase tia diak el sebechel el moiu er a eolt. Belkul a kuk ng diak di el sebechel er a melibiul e bo msecher er ngii. It is passed by droplets. A droplets a di ua chull el ruebet el me er eou el omes er ngii el me ruebet. Me sel mo ongirt me a lechub e ke oklukl, e ng ngar er ngii aike kid el droplets el tuobed er a isngem, el tuobed er a ngerem, aike kid a sebechel, lsekum a chad a kmeed er kau, e ng sebechel moiuul. A uchul me kede uasei kede mekeroid er kid er a 6 feet apart, 3 feet er kau me a 3 feet er ngii el neighbor er kau. E that's aike kid a recommendation. Ongeru ng dirrek el sel lsekum a chad a oklukl me a lechub e ng ongirt e mo er a bebul a tebel, e a chad a me rutechii, e diak lodengei, e rutechii a medal me a lechub a chelsel a medal me a lechub e ng isngem me a lechub e ng ngerem, e ng sebechel sel rakt el imuul. A uchul me kede mo er a rechad me kede blechoel merisou a chimad el obo er a benjo, me a obo er a stoang, me a obo er a blil a blengur, ng diak modengei el kmo ng ta el chad a uliak uchei er kau. Ng kmal klou a ultutelel aike kid el measures me kede mo er a rechad me kede melemolem el melatech a chimad, e kerekikl el mengeroid er kid a smecher. E especially tirke el smecher, el smecher a threat er a ongirt e oklukl. Please, care er a blimiu, e le ng sobecheklau, e dirrek el sobecheklii a beluu. Kaingeseu e kauklatk, omsecher e ng diak bo mo oureor, diak morael er a buai, e a lsekum ng ngalek a skuul, e ng diak bo er a skuul. Klou a ultutelel. Dirrek el klou, kede mo medengei el kmo tia kid el coronavirus a blechoel affect er tirke el mechuodel. Me kede try protect a remechuodel, me omsecher e ng diak bo mkeed er tir. E at the same time, e kede kired el, e kede medengei el mo affect er tirke el mechitechut a bedengir, mechitechut a immune system er tir, me a ngar er ngii a rektir, me klou a ultutelel, kired el ungil omengur, me ng chiuaiu, e ngar er ngii a techellel el exercise, exercise, me ng mesisiich a bedengir, immune system a mesisiich, e ngii a kekerei a techall er tia el rakt el mei. E kede medengei el diak a keruul. Me ng aike kid a ikel uleklatk el soak di mo er a bek el sils e ng aike kid a mo sobecheklid. Ng diak a ungil testing er kid er a taem, aki dirk oureor el kirel, di tia kid el teletael el merael el mo mekesai a olidiuul me a rokui, e a situation er a beluulechad a ua dirk telkib el melemiakl, e ng meoud a ureor, me ng aki beches el uaisei el uasei aki kmal blak a rengmam el mo kmokl, di ng dirkak el bo er ngii a capability er a testing, ua te kmeed el sebeched el test er ngii a Guam. Taiwan sei kid el mo stop a flights, me ng kuk mo diak sei kid, ng di Guam a dirk sebechel, ng di ki melemolem el oureor el osiik a cheldechulel a ikel mesil, sel merredel el taem a kmeed el Belau. Me di kmal di brief update, President, er a kuk situation er a beluulechad over the last 24 hours, ng ngilasech a ildisir tirke el documented el positive, mo 214,800, almost 215,000. Since yesterday, ng mle climb er a ngar er a edei el telael. E a ildisir a rechad el mla mad a ngar er a 8,700, out of tirke el 214,000. Engdi ng ngar er ngii tirke el kuk mla recover, tirke el mla mo ungil, ngar er a 83,000. Me kede blechoel omes aike kid, engdi kede omes tirke el tela tirke el mla mo ungil, kede mo ngar er ngii a mo ungil tia el rakt, me kede melemolem el optimistic el uasei a bo desecher, e ng di sebeched el mo ungil a mesisiich a bedenged. Di kede el chais el kirel a neighbors er kid, a Huriping, as of yesterday, el mei er a tutau a total case er tir a mla mo 200 el chad a smecher, di ngar er ngii a 19 el chad er a Huriping el mo oureor e kuk mad out of the 200 el mla smecher. Guam, currently, Guam er chelechang a ngar er ngii a eight el positive cases, e so far e ng dirkak a mo smecher, ng dirkak a mad, e ng di te ngar er a isolation, e melemolem, e mo er ngii a te dirk stable. A chelsel a Pacific wide, el iungs, French Polynesia a mla mo er ngii a five el case er ngii, New Caledonia two, e merekong se kid a Guam el five, me ng ua le kid 13 cases er tia el kuk Maori er kid er a beluulechad. E kid er chelechang a ua el kuk kora current update er kid, e a klukuk e aki mei e kuk omes a a next 24 hours, ng kmal saul. Okay. Sulang e Minister er a Health, Doctor Roberts. Me kemiu el chad er a media, as you know, e kede mla otobedii a tekoi el uasei a skuul a mo close er a omuchel er a Monday, el kesengil e ng ta el Sunday, e ng di diak bo lengelakl er a eru el Sunday. E a chelsel sei kid el taem el close aika el skuul er a beluulechad, e ng ngar er ngii a dirrek el beluu er a Belau. E ng mo er ngii a dirrek el kedmekill, soak el mesa techall a Minister me ki share el obengked a outlook el kirel a next year, tekoi er a skuul, Minister, sola. Sulang e President, e mo el bek el chad. A babilnged a mo rolel el uasei ng tilobed er a elii. Kirel a sel subed el uasei a skuul a mo uchul el omuchel er a kot el ureor, el mo er a ongeua el buil er a edei el kebesengil, April 3. Sel babilnged er chelechang el tilobed a ua lotobed a kldei el tekoi el skuul a mo mengedmokl el kirir tirka el rengeleked me a rechad el oureor er a skuul. Me sel kot el ki mo mengedmokl er ngii er chelecha el sils me a klukuk, sel doltirakl er sel babier a uasei ki mo remuul a ikel rokui el announcement me a ikel kired el mengedmokl, e mo remous el mo er aika el skuul rokui, sel dul uasei ng skuul rokui, e ng ua domuchel er sei aika el daycare centers el ngar er ngii a rengalek el mo lmuut er a Palau Community College, public me a private school, aike kid a ulsiseb er a chelsel sei. Me chelecha aike kid er chelecha el taem, ng di mle elii a otobed a email el mo er aika el skuul rokui. Chelecha el sils e kede ki merous aike el rokui el rechad er a ministry er kid a merous aike el rokui el tia kid el babier el mo er a rokui el skuul el mo er a rengalek. Me a rokui el ngalek er a skuul er chelechang me a klukuk a nguu tia kid el babier. Le tia el babier er chelechang a dirrek el mo ochotii a uasei ngera ikel kirir el mengedmokl er aika el temel a ulengull er a skuul. Me chelechang ng tobed el rokui aika kid el rokui el information, e sel kuk bla bo lolengull a skuul el omuchel er a kot el ureor el mo el eru el sandei, ngera ikel kuk ki mo mengedmokl me aikel bo longedmokl a skuul er chelecha el ulengull a skuul. Me ng a kot el ureor el Monday el mo ongedei el ureor e a kemam a rechad er a skuul a mo kudmokl aika el skuul rokui. Mo er ngii a klou el clean up, omelakl. Sel lemekedmokl el mo merek, e a ongeua el ureor e te mo kodongall a principals er aika el skuul rokui el mei, e aki lmuut el mo chedecheduch, e sei kid el taem e aki kuk mo chedecheduch el kirel a subelir a rengalek er a skuul. Me aki, ng diak di lomelatk er a Monday, ng dirrek el a klukuk, aki, aike el subelir a rengalek me aki dirrek el mla kudmokl e mo start a omerusel. Me sel ngar er a blai a rengalek a mo ngar er ngii a subelir el oumesingd er ngii a tekoi er a omeluches, omenguiu, me a tekoi er a ochur. Le aike kid er chelechang a melemolem a rengalek a soam a melemolem el meruul. E le sei kid er a kuk, sel kuk bo lomuchel a skuul, e ngera aike kuk kiram el mengedmokl el kirel a rengalek er a skuul sel bla lemei. Me ng kmal bleketakl a chelsel sei kid el babier el mo merous el mo er a rebek el chad. Rokui er a rengalek er a skuul, me a rokui el chedam me a rechedil. Me aike kid a oureor el ki mo mengedmokl, e mo ko kuk mengiil er a tekoi el mei el uasei ng mo ua ngerang. Ngera kuk sebeched el kudmeklii er a uriul sei kid el April, er a April 3 el uasei ng kuk mla mo ua ngera a beluu, kede lmuut el mo oungerachel a skuul, me a lechub e kede lmuut el melemolem el omuchel er a skuul sei kid el April 6. Ng betok a ikel komakai el tekoi el ki bla kora kudmokl, e ua ki mo ngiil el uasei aki mo kodem er ngii a skuul, aki omengetii, e a lechub aki stop er ngii. Aike kid er chelechang a dirkak el sal kmal mo ulterekokl, ng di ki di mla kudmokl el rokui e meng medechel. E mengiil er a kuk tekoi el mla er a NEC, Ministry of Health, a lechub e ng mla er a president el mei el uasei me ngera next a lsekum mo ngar er a beluu. Aike kid a bebil er a teletelel sei, me ng mo uriul el taem e meruul el bo er ngii a kora ker me a nger, e mo lasem el mo er a ikel kora komakai el mesodel. Sulang e Minister, kede di mo dolii sel bla ledelii a Minister, a ta er a mo bla lolekoi er ngii a rechad er a skuul el uasei te mo kudmeklii, a mo ngar er ngii a renurse el ngar er aika el skuul, a bel sel resume a skuul. Me ng mo sebechel me kede mo kora check er a ngii di el ngalek el kora feel el uasei ng keald, ng smecher a tereter, e a nurse a available er aika el skuul el mereched el identify er ngii me a lechub e ng confirm, e kede send er ngii el mo er a blil me a lechub e ng di mo er a hospital. Di ng kirel ngar er ngii aike kid el ua bo lemesisiich el regulate el llechul a skuul el uasei a lsekum a ngelekem a smecher a tereter me a lechub e ng ke feel el uasei ng mekngit a choice er ngii, e lak mo oldurokl er ngii el mei er a skuul. Ngar er a blim, sei a kot el llach el kired el mo oltaut er ngii sel resume a skuul er a chelsel eru el Sunday. Okay. Tiang, kemiu el chad er a media a dirrek el di tuobed el rakt a lebo er a remechuodel, me ng dirrek el ngar er ngii a policy er kid el kirir a remechuodel, me kulengit er a Minister Baklai Chilton, quickly e di louchais er kid a ikel kuk bla meruul. Ng kmal ungil tutau e President, ungil tutau el mo er a bek el chad. Ak di mo ouchais el uasei ureor a dirrek el di bo lomeklatk er a remechuodel, especially tirke el mei er a Senior Citizen Center er a chelsel Oreor. Omengetmeklel a siungel a bedenged me a oblisu el chimad el kirel tia kid el kuk coronavirus. Me ng chelecha el week e President e ng diak el bo lebetok er a 20 el mechuodel a mei er a center. Te mla mo melechesuar aika el kuk subed er a hospital er a tia kid el ureor me ng elii ak kulouchais er tir e mla tuobed a babier el mo er a rokui el mechuodel el uasei tia el aging center er a chelsel Oreor, sel National Aging Center a mo close a service er ngii, me a remechuodel a diak el lemei er a center, le kede melatk el uasei ng sebechir el ngar er a blirir e mengetmokl er tir me ng diak el bo er ngii tia el rakt el mo er tir. E a di osisiu el taem e ng tirke el mechuodel el ngar er a blirir, el tirke el tir a melai er a lunch service, sei di kim continue er ngii. Di a staff a mo er ngii a preventive measures er tir, te di continue sei kid el service. Di soak el ouchais er ngii a, ki louchais el mo er a remechuodel tirke el mei er a center, me a remechuodel el ngar er a blai el mechitechut el uasei old age center a mo open a service er ngii, el olengeseu er a urerel a hospital er a refill a kar, me a lechub e ng kuk ngar er ngii a kora kerrir el kirel a rektir, me a lechub e ng kora mo er ngii a kldrir e te mekeald e te kelsakl el sebechir el ouchais el mei el sebecham el kuk help er a sei kid el ureor el obengkel a hospital. Sei a maybe kede oureor el obengkel a hospital e ng ua nurse el mo er a blai, me a lechub e te di mei er a center. Di lsekum ng kmal emergency, ng mla mo kirir el omekedong er a emergency room. Aki dirrek el di olengit er a rebek el ngelekir a remechuodel me a rebek el chad el ngar er ngii a remechuodel er a blai el mo apply aika kid el omerisou a chimorir a rechad, e kede make sure a lsekum ng ngar er ngii a chad el smecher a tereter e ng diak el bo er a leked el ngka el chuodel, me a lechub a chuodel a lsekum ng smecher a tereter e ng diak el omais. Aki dirrek el olengit er tir el uasei a lsekum ng aika kid el kuk chelsengud a rechad er a Belau el secher a tereter el lak el bong, me a lechub el di apply aika kid el measures el merisou a chimad, diak el di lorutech a mderir me a sebechel el mo er tia el rakt el mo er tir. E olengit el uasei dirrek el bo el betok el mechuodel e President a ngar er ngii a rasio er tir, me bo el blechoel ngar er ngii a rasio el kmeed er a bita er tir me lorrenges er a kuk di update er a Ministry of Health me aika kid el obis er a President. E dirrek el sebechir el di oudengua el mei er a obis er a Aging Service er a 488-2575, e dirrek el sebechir el oker a question a lsekum ng ngar er ngii a kuk komakai el sebecham el ouchais el mo er tir. Sei kid a, e tia el center a de close er ngii er a kot el ureor until further notice el mo er a remechuodel. E kede otobedii el uasei ng mla mo ua ngerang a teletelel sei kid el ureor. Sulang e President. Okay. Sulang e Minister Chilton. As you know, e ng tia el rakt a dirrek el mla affect a betok el skoki me a tekoi er a klekangkodang, tourism industry, el mei me ng Sel kuk sebekreng er kid er a IDC er a rechad el ngar er a ikrel Belau el mei el ta tolab er tia el rakt a sebeched el uasei ng mla mo kekerei el risk er ngii le te mekesai a rechad a mla mermang er a Belau. Er aika el IDC a skoki el di mla stop me a lechub e ng mo ngeasek. Te nguu a update er kid er a kuk tekoi er a airline e debsa Minister Obichang me beskid a siasing er aika el IDC a skoki er chelecha el sebechel el mei. Mesulang President, e ungil tutau el mei er a bek el chad. Kede omuchel er a ikel skoki er kid el mla er a Korea, ikel dirrek el flight er a Korea el mei, me kede rokui el medengei el uase kede mle announce er a ulelel a buil el uase a Korean Air a mla stop, mlo stop er a chelecha tekingel a Asiana Airline a di ngiluu er chelecha el tutau el uase ng mo stop a skoki er tir er a 26 el kebesengil er chelecha el buil el mo lmuut er a 19 el kebesengil er a ongeua el buil, March 26 el mo lmuut er a April 19. Me a ikel teblo el skoki el mla er a Korea el mei a domes e ng mo stop er a di chelsel chelecha el buil. Sel last a mo stop el Asiana, e kid a mo er a beluu er a Huriping me ng ua ikel dulsaod er a elii el uase a last el skoki er a United el ngar er a Huriping el mei er a Belau a chelecha el 5 er ureor. Sel lebo el merek a 5 er ureor e ng mla mo diak a skoki el ngar er a Huriping el mei er a Belau. Kede mo er a Siabal, a ikel skoki el ngar er a Siabal el mei a Japan Airline me a Skynet. A Japan Airline a rokui a ikel skoki er ngii er chelecha el buil e diak lluut el suebek, e kede mengiil a tekoi el uase ng lmuut el mo suebek er a chelsel a summer a lechub e ng mo cheroul el bong er a rak. A Skymark a dirrek el mla rokui a flight er ngii er chelecha el ongedei el buil, e a tekinged a mla mo er tir el uase sebechel e mo ouchais er kemam el uase kom mo suebek er a April a lechub e ng diak. Me kede mengiil a tekingir, me a lsekum te mo suebek e kede mengiil a schedule er tir er a April. A Taiwan a dodengei el uase ng mla tuobed a meringel tekoi er a kabelment er tir el stop er a rokui el foreign nationals el mo tmuu a belurir. Me ng ngar er ngii a tekoi el mla mei er kid el uase te mo stop a flight, kede dirk mengiil er a official el babilngel a airline el kuk mei er a MPIIC, ng di osisiu el taem e ng sebechel a kabelment er a Taiwan el otobedii a babilngel el mei er a kabelment er kid el uase tia kid a mo teletelel a ikel kuk China Airline el merael mei. A domes e President e ng di merael el mo ta el United me a Skymark a mo suebek er a April. E United a dodengei el uase ng di mo one er a chelsel a ta el Sunday. E rolel a load factor a uchul me ng mla stop a rokui el airline, me a United a dirrek el domes er ngii el uase ng melemolem el fly er a once er a chelsel a ta el Sunday, e ng di load factor er ngii a dirrek el mo deciding el factor el uase te mo melemolem a lechub e ng diak. Aike kid a kora mo klou el impact er aika el olidu er a skoki me a ioter a skoki el ngii a silebek el mei er a beluu er a Belau er a chimam a dei. Sei kid a reality situation er aika el tekoi er a skoki. Basically, ng belkul a se ng a Belau a, in a way, ng ua techall er kid me a ikrel Belau me a me soiseb a mo tuobed a di ikei kid el tekoi er a olidiu er chelechang a available. Di mo er a United, me a ikei kid el. O, ng di diall a, ka me msodii sel e ng dirrek el kora kangkei er a supplies. Mo lmuut er a elii e President e tirke el chedad el oureor el Secretariat er a Micronesian Shipping Commission a mle report el mei er a Belau me a FSM me a RMI el uase a diall a dirkak a change a schedule er ngii. Dirkak a chimo el diall el mengedecheduch er kid el uase aki mo change a schedule. Ng bai henzi er tir el mo er a Secretariat er kid a uase a ildisel a klalo me a order er ngii a ikrel Belau el me soiseb a domes er ngii e ng ngar er ngii a techellel el merael el mo er bab. Ua le klou a order el merael mei. Me ng melemolem el continue el olab a el service aika el beluu er a Belau me a FSM me a RMI. El a lengar er ngii a mo change er ngii e kede mo ouchais. Ng di bai ngar er ngii a commitment er a rua Matson el meklou el diall el olengemai a klokled er a West Coast er a Merikel me a Hawaii el uasei a lebo el necessary e aki mo make a arrangement er a mekekerei el diall el dirrek el mo help el service aika el beluu. Me ng bai ngar er ngii a klou el commitment er aika el shipping companies me a agent er tir el uasei aki medengelii a importance er aika el cargo el mo er a Belau me a FSM me a RMI me ng diak a change er chelecha el taem, kede melemolem me aike el ioter er ngii me a rotation er ngii er a every week, 2 weeks me a every month. Okay. Sei kid a ta er a mle telechedel el chais e kemiu el chad er a media el mirrael er a beluu el uasei ng mo diak a diall me ng mo diak a beras me a klalo me a rechad a mlo get into the mode er a panic buying, ng di stock up er a blirir a betok el ngar er a mangerang, e ng di kid sel mla ngmai a tekoi er a shipping industry el uasei ng bai te continue el oltirakl a schedule er tir, le ng ngar er ngii a order er aika el stock me a kirir el deliver. Ng diak el blak bo lak a business, ng bai ngar er ngii a business er tir e te mo sebechir el continue el deliver a goods. Saod a business e kemiu el chad er a media a di kbsa techall a Minister Sadang me ng dirrek el quickly el beskid aike el kuk mla happen er a delongelel a meeting er a elii me chelechang el kuk kirel a tekoi er a keizai me a siobai el ngeso se el Me mesaul e President, e ungil tutau el eko me a rebek el chad el rokui e. Ote Salvador, e ng soak el ouchais el uasei tia el virus a kmal klou a economic impact er ngii el mei er a beluu er a Belau. Di kora di mla start el oureor el uasei ng as to how much. A di kora tentative el figures el ki mo mes a se kede mo lose a ngar er a revenue er kid a ngar er a 50 to 60% er a revenue er kid el kede medengei el uasei ng kmal telemall el kirel a tourist. Dirrek el me ng ngar er ngii a kora ureor el ki bo moruul er ngii el mo finalize er ngii e mo meet a rechad er a Olbiil el kirel sei kid el. Dirrek el ngar er ngii a meeting el obengterir a rechad er a bank, el me tia kid el development bank, a dirrek el ngar er ngii a plan er tir el help a loans er a rechad. Dirrek el President, di soak el ouchais el se ng mlo er ngii a techellek el mo mengedecheduch er a Bank of Guam, a Bank of Hawaii. E te dirrek el mla start a program er tir el mo assist er a rechad el mo diak sebechir a pay a loan er tir up to 3 months a period. E tir a melemolem el omes er ngii a, there's a possibility a lsekum ng melemolem tia el issue e te mo extend er ngii for a long period of time. Aike el kora issues el de face, e dirrek el a Ministry of Finance el obengkel a tax a dirrek el mla kmal kora okebedii a policy er ngii el kirel aike el defer payments er aike el tax el tir a rechad a sel mo request. E se mo sebecham el dirrek el make a schedule e defer a payment er a tax el mo allow a bek el chad el mo sebechir el mo pay aike el tax er tir a uriul. Engdi kora bla recommend er ngii e Salvador me a President se ng bo sebeched el bai rullii a kora ikerel group er a mo omes er tia el overall economic impact e bo domes aike kid el policy er kid e prepare kid el diak el kirel el all time me a next year le tiang a mo slow recovery me ng kirel el prepare kid el kirel el. Tirke kid el President a soak el sel, sulang. Sulang e Minister Sadang e, again, e ak mereng a sulel aika el private lending institutions, aika el bank. Le tia el problem a mo affect er a government me a private me a kid el chad er a beluu. E a ta er a bo el affect er ngii a aika kid el blsir a rechad er aika kid el lending institutions. Mo kekerei soiseb er a siobai er a rechad me ng mo diak el sebechir el pay back aika kid el loan er tir. Kede mereng a sulel aika el private institutions, Bank of Guam, Bank of Hawaii, me aika el bebil er a bank el mo sebechel kuk rullii a tokubets el ngeso el mo er tirke el chad el mileng a udoud me a lechub e te ousbech a udoud er chelecha el taem. E aki dirrek el mle meet e a rechad er a Palau National Development Bank, mereng a sulir a rechad er a board me a president er a bank, el dirrek el mla kilengei er elii el uase te mo oltobed er a tokubets el dirrek el ngeso er chelecha el mo er a rechad el tir a a miled a udoud er a National Development Bank el kirel a blirir, tekoi er a housing, me a dirrek el kirel a ikel siobai er tir, ua a remilleng a udoud el kirel a ert er tir, e a ert er tir a di park el ng diak a okiak, ua ikei kid a ikel mo kirel ngar er ngii a mereched el program el kuk bail out me a lechub e ng ngosuterir a rechad er a Belau er a ua ika kid el taem el di tuobed. Me ng kede continue el monitor e ak lmuut el smisichii sei kid el recommendation er a Minister Sadang. Aki el chelecha el sils er a 11 a klok e ki mo meet er kemam a rechad er a Olbiil, e a ta er a ki bo mo olengit er ngii a sel bo er ngii a joint el committee er a rechedal Olbiil me a rechedal a executive branch. E ki start el omes el uase ngera ungil el mo ruoll el llach el mo sobecheklii a tekoi er a keizai er a beluu er a Belau, me a tekoi er a health, me a tekoi er a school, me a tekoi er a ikel services el kired el make sure e ng melemolem el available e effective el mesiou er a rechad er a Belau me ng diak bo el ngar er ngii a ngesonges er a ngerang. Me ng ikei kid a di soak el chad er chelechang e sa techall a Vice President el ngii a kuk chairman er tia el National Emergency Committee er kid, me ng beskid a update er a ikel tekoi el longetmokl. Me a ungil tutau e President, e ungil tutau el mer kemiu a rechad er a media. Se er a last el conference er kid er a elii, e ng uriul er sei e ng kuk mo er ngii a meeting er a NEC. Tia el NEC a meeting sel bek el ta el klok. Me aki kuk mlong e kuk ngar er ngii a ikel beches el kuk miltib el kuk kim recommend el mer a President me tia el cabinet. Ikei kid a ikel bebil already te mla, kim le recommend e te mla take action er ngii a Minister er a Education me a dirrek el Minister Temengil, me aikei kid el bla mo taut. Ngar er ngii a ikel bebil el mesaod er a ikel kede uase kede stop a ta er a recommendation a mo stop a rokui el mass gathering er a beluu er a Belau, a ikel ngar er a okim me a lechub e ng mo er bab a ildisir a rechad. E dirrek el kuk discourage a ikel kuk sebeched el kuk bebil er a ongdibel. Ng di kede dirrek el kmal understand el uase ng ngar er ngii a ikal kuk siukang er kid me a mechesang el a diak el sebeched el merrob. E ng di kede olengit er a rechad el uase sel lengar er a ikei kid e bo lungil exercise me a lechub el practice a ikel kora ungil er a tekoi er a hygiene, me lak el ngar er ngii a techall er sei kid el tia el rakt er a virus el di mo el mo er a rebebil. Dirrek el obengkel sei a President a locha mla dulii, NEC dirrek el mle recommend el uase bo el stop a, mo stop a rokui el omerael er a kabelment er a Belau. Sei kid a dirrek el bla lotutii a President er a beluu er a Belau. Dirrek el osisiu el taem e ng kede recommend el uase ikel rokui el, tirke el rokui el ngar er a outside e travel el mesoiseb er a Belau a kirel mo go through er a screening er a ikel beluu el ngar er ngii e mesoiseb er a beluu er a Belau. Sei kid a ta er a beches el bla recommend er ngii a NEC. E se diak a ngera el bo lengebetii er sel kuk longetmokl er ngii a hospital er a beluu er a Belau el tirke el rokui el me kmerd er a beluu er a Belau er a airport a dirrek el mo through er sei kid el screening. E a kumtab el uase sei kid el mesisiich el screening er a airport a dirrek el ungil me ng kede dirrek el mla help el ngosuir a beluu er a Belau me ng sebeched el identify er tirke el tir a kora ngar er a under a investigation. E ng di ng ungil a rengud el uasei me lmuut er chelecha el sils e ng diak a virus, ng diak a mla test el positive er tia kid el virus er a beluu er a Belau. Osisiu el taem e ng uaia tia el babier, e ng uaia tia kid el recommendation er a NEC, e kede ungil medengei el uasei sel stop a skuul er a beluu er a Belau, e tirke el ngar er ngii tirke el parents el ngoderterir a rengelekir er a skuul e mo oureor. Ng di chelecha el kuk bo lulengull a skuul el eru el Sunday, e ng ngar er ngii a ikel kuk mo issue er a uasei me tirke el ngelekir sel ngar er a blai e ng mo ngar er a teletelir. Me tia el recommendation a dirrek el uasei tirke el parents a dirrek el sebechir el kuk apply a administrative leave. Ng di, of course, ng di mo oureor tirke el tir a kuk merredel e oungerachel a ikel ureor el uasei te mo kongei me a lechub e ng diak. Dirrek el ta er a mla mekedmokl el recommendation er a NEC a uasei chelecha el lulengull a skuul e ng dirrek el mo er ngii a curfew el mo er a rengalek, tirke el minors el uasei kirel ngar er a 9 o'clock er a klebesei el mo er a 6 el klok er a tutau, e ng ua lak el kirir el omais. Sei kid a dirrek el ngar er a chelsel tiang. Osisiu el taem e sel ngar er a chelsel a uasei a ikel tekoi er a price gouging, tirka el siobai el chelecha el taem el tekoi er a ngar er a critical, e ng diak el kirir el ousbech er tia kid el techall el olengesechekl a cheral a kloklir, le ng mo mekngit er a rechad el ousbech er a, el mo mekngit er a rechad er a Belau. Sei kid el meeting er a ta el klok e ng kuk mo er ngii a lmuut el meeting er a NEC er a ta el klok er chelecha el sils. E sel ngii a mo klou el soad er tia kid el meeting e kemiu a rechad er a media, a mo ngar er ngii sel Ministry of Health plan el oltobed er ngii. E sei kid a mo guideline aika el rokui el ministry me a agency er a beluu er a Belau a mo oltobed aike el plan er ngii er tir el ultuil er sei kid el plan er a hospital. Le ng hospital a take a lead er tia el ureor, e aika el rokui el ministry me a agency er a kabelment er a Belau a kirel el oureor el melisiich er sei kid el plan er a hospital el uase kede mekerang me ng diak bo letuub tia kid el virus er a beluu er a Belau me a lechub a lsekum ng ngera el tekoi me ng soiseb er a beluu er a Belau e kede kldmokl el kirel. Me sei kid a mo mekedmokl er chelecha el telial sils er a ta el klok. Dirrek el osisiu el taem e aki mla mesaod er ngii er a before a ta er a klou el urereal er tia el ureor er tia kid el klekakodil tia el virus a osiik er sel ua bo el alternative site, care site er a beluu er a Belau. Aike el mla mo merek el cheldecheduch, e aki omes er tia el Kalau Gym el uase sei kid a mo alternative care site er a beluu er a Belau. Me ng ngar er ngii a ureor el ua el kora mla mo start el omuchel el kirel sei kid el basio. E ng di osisiu el taem a dirrek el mla mo ngar er a uldasu el uase tia kid a kelebai el mereched el rolel a identify er a chimo er a hotel er a beluu er a Belau el ngii a diak ousbechellel er chelecha el sils me a lechub e ng bechachau, lsekum ng available, e aike kid a already ng kldmokl le ng oubet, e ready el sebeched el mereched el kudmeklii, e merekong el bo er ngii aika kid el cases er a beluu er a Belau, e kede ousbech er sei kid el basio el ua bo el quarantine center er a beluu er a Belau, e osisiu el taem e a lsekum te mla smecher e ng dirrek el sebechel ngar er aike kid a ukeruul er a chelsel. Me aike kid me ng dirrek el merael a cheldecheduch er ngii, me aki mo ta el klok er a meeting a kuk ki mo a cheldecheduch el kirel el uase ng kuk mla mo kirel sei kid el cheldecheduch. Me ng merael a ureor e kemiu a rechad er a media, ungil a rengud el uase ng dirkak a virus el soiseb er a chelsel a beluu er a Belau, e ng di a NEC me a hospital me a rokui el agency er a government a mla mo start el dmak el rokui, e dmak el oureor el osiik a bek el cheldechuul e ng diak el siseb tia kid el virus er a chelsel a beluu er a Belau, me a lechub e at least e kede well prepared sel lsekum ng ngerang er a tekoi me ng duubech. Ak di mo rokir tia el cheldecheduch el uaseng ak medengei el uaseng kora diak el ungil a renguk, in a way, aika el flight el mla mo stop el mei er a beluu er a Belau a kmal betekngang, me kede omes el uase next week e ng locha di mo ta el Siabal me a Guam. Aike kid a mo mederes ta el skoki el mei er a next week. Me ng kora mla mo mekesai, ng di sel kuk ungil part er ngii, e kemiu a rechad er a media, sel uasei ng dirrek el mla kiker er ngii sei kid el tuangel, e sola e tia kid el virus a mo sebechel soiseb er a chelsel a beluu er a Belau. Ak medengei el uase tia kid a ta er a meketeketang el rechad er a beluu a mesaod er ngii el uase ng tenget aika el stop aika el skoki me a rokui, e ng di ng diak lebeot el tekoi tilechang. Le ngar er ngii sel kuk bita el side er tia el tekoi. Ng di aika kid el bai di ngii aika el flights, ng di ngii el mocha merrob a omerollel el mei er a beluu er a Belau. So in a way, e ng dirrek el kuk mla ngosukid er sei kid el uasei mla mo kekerei sei kid el risk me a lechub e ng techall e ng kmou tia kid el virus er a chelsel a beluu er a Belau. Sulang e President. Sulang e Vice President, e dik beteklii el uase elii, again, e base er a recommendation er a hospital me a National Emergency Commission. E ak mle sign er a Presidential Directive 20-39, el impose me a lechub e kede oterekeklii a terebengel a omerollel a kabelment, a rechad er a kabelment el mo tuobed er a ikrel Belau. Aki mo share sei kid el copy er tia kid el directive el obengkemiu a rechad er a media. Di lmuut el tia el directive a dirrek el melisiich er sel tekoi, Salvador, el uaseng a kabelment a diak bo el, diak a employee er a kabelment el mo mengedmokl a ongdibel el betok er a rukim el chad a mo er ngii, me a dirrek el diak bo de host a kora conference, workshop, meetings el mo betok a rechad el ngar er ngii. Di ta el rolel e ng sebechel el mo er ngii a exemption, me a lechub e ng ngar er ngii a lsekum kede mla ngar er ngii a bleketakl el ungil plan el in place el uaseng kede stop a mo diak a techellel tia el el rakt el mo iuul el mo er a rechad e ng sebechel ngar er a obis er a president el make an exception el mo er tia kid el ikang. Otherwise, aika el ongdibel a dolemolem el discourage a kmal meklou el ongdibel. E ask er a rechad el uasei a lsekum ng ke feel er kau el smecher e bai lak bo er aike kid el ongdibel, ngii di el ongdibel el ngar er ngii. Okay. Ka me de ask tia techall a questions. Good morning. Now that the flights from China Airline is also going to stop, basically isolate, slowly isolate Palau, what would be done for those testings, flying patients out of Palau? That's my first question. My second question is, there's a resolution from the OEK that has been passed, and it says what the NEC should do and when to do it, and it basically questions the authority. And though it doesn't have a name, it implies that the NEC chair should be replaced. Let me ask Minister Roberts to elaborate on the first question of what happens now. Come on, melekoi er a tekoi er a Belau, melekoi er a tekoi er a Merikel. First, let me just tell you, Brenda, that the two referral sites are gonna be basically shut down. So we advise people don't get sick. That's one. But, you know, the only other alternative that we may have left is, you know, getting private flights. But on the other side, Taiwan has a blockage. No foreigners coming in, as well as Philippines. So that option is also out the door. So we're basically on our own. So the important thing is we have to remind people to be careful, to, you know, stay healthy. Me ak mo di tekoi er a Belau, a mle ker a uasei, e chelecha el bo lstop aika el skoki, e a resmecher el kirir el tuobed a ikrel Belau el mekerang. Aike el, tirke el mo referral. E a skoki mo stop er a Manila, mo er a Manila er a klukuk, me a sel mo er a Taiwan a stop er a Sabadong. E aike kid a di teblong el site el bo ldurokl er a resmecher el mo er ngii, ng ua bla bo lak a sel ldurokl er a resmecher. Ng di ngar er ngii se kid el one option el mo er a Tripler, through Guam me a Hawaii. Ng di te dirrek el mla mo restrict a services el ng di, er a time e ng ua di ng songs a chimo el rokui, ng dirrek el military hospital, ng dirrek el telkib el kosekodel a urerir. Ng di dirk ngar er ngii a smecher er kid el mong, me a ngar er ngii a kirir el dirk merael el mong el oeak se er a Guam. Ng di Guam a dirrek el dodengei el mo once a week a flight starting er a 26. Ng ua dirrek el kmal mo kekerei a techall er sei. Ng di e ng ngar er ngii a, dirk ngar er ngii a option er kid el uasei a lsekum ng diak a skoki, ngar er ngii a private ambulance, air ambulance el uasei kede longir e ng mle otekii er a smecher. Ng di ikel beluu a Huriping me a Taiwan a mla close a chesmerir el mo er a rechad er a ngodech el beluu el diak bo lsiseb. Ng dirrek el mla mechesimer er sei. Kmal di klou a ultutelel er chelechang a uasei kede meluluuch e kaingeseu el kerekikl, ng diak a meklou el accident, ng diak a meklou el kerior, e diak a meklou el mo smecher. E le ng ngar er sel tia kid el kuk kedeb el taem el mesta er a besul a olidiuul. Kmal mesaul. Sei kid a, the second question, Bernadette, is, I am aware of the resolution. It's actually 99.9%, the message from the resolution is 9.9% recognizing the recent efforts of what the National Emergency Committee has been doing and what we have been doing, in really in consultation with the Olbiil er a Kelulau. So that I want to look at it as on the positive side. It does confirm that what we are doing is supported by our Congress, that everything that you read that is being spelled out in this resolution is actually confirmation and support for all the actions that we have done. That's basically the 0.1%, I guess, is if they want some chairmanship, which is really immaterial to the good job that has been going on, recognized by Congress and recognized by the people of Palau. Let me just remind us all that the ministers are really the final authority in their respective areas when it comes down to implementing many of the things that needs to be done. So in that respect, it would not be proper or prudent to have a director or somebody beneath the level of the minister to really make these kind of decisions. And I think that's what we're all here to. The good thing that we have been doing is really we have been in consultation not only with Congress, but really with the private sector. I think I mentioned yesterday that Dr. Yano in the private sector and Dr. Kuartei in his capacity as a private doctor also assisted in the discussions with Minister Roberts and, you know, some of the things that we eventually adopted and plan to do. So this is a, you know, it's a crucial time for everybody to really come together and support one another. But I can assure you that none of the ministers are traveling off island. None of the ministers are hosting conferences or big meetings. So this is really the focus of our daily activities now. We are holding meetings every 9 a.m. All the minister, the cabinet are here at 9. And then we use the 10 o'clock to brief you of what are the latest developments. When we break up, we continue to consult, like we're meeting with OEK at 11 o'clock today. Next week, I'm calling a national leadership meeting of governors, traditional leaders, cabinet members, and Congress. So this is the important thing, that it's not on the shoulder of one person, I must add. It's not on the shoulder of one person or one ministry. We all have to do what needs to be done. And that's why when it comes to health, we rely on the health professional advice. When it comes to law enforcement, we rely on the Minister of Justice. When it comes to airline and transportation, we rely on the Minister Obichang. Everyone, Minister Sadang with his economic team. These are the kind of things that will get things to be done. Of course, if someone should find that his or her time is limited or she cannot do the job, I also appreciate honesty and we will discuss with that. But so far, I think everyone is doing good, and I thank the Olbiil er a Kelulau for recognizing the good job by supporting us through this resolution. Sulang, Mr. President, a ngii sel tekingem el tilobed el okiu a babilngem el mo er a rechad er a Belau. Ng mention el kmo se skoki er a Taiwan el mei er a Belau el mo stop. Engdi kuk osiik a rolel e mengedecheduch er tir me ng diak el bo stop el mo ngar er ngii a techellel el merael. Sel ngar er ngii el cheldecheduch el obengkel a beluu er a Taiwan. Uaisei, as you know, ng di soad el meketeklii, ng dimlak el kid a stop er tia el government er a Taiwan a mla stop er a beluulechad me ng diak lebo er a Taiwan. Me ng diak di el Belau, me a FSM, me a Merikel me ng diak lebong, me a Europe me ng diak lebong, Siabal me ng diak lebong. Me ng total lockdown er a rechad el tir a diak el chad er a Taiwan. Me ng sel kuk nguu el mei er kid a ikal interest er kid er a resmecher, me a rechad el kired el oldurokl er tir el mong, me a klekedall el kired el, e aki sei kid a cheldecheduch er chelecha el melemolem el merael er a Ministry er a State, me a Ministry er a Health, el uasei kelel ngar er ngii a sebechel el kora exemption, el kora, alta ng diak do, a kot e ng mo diak a airline el fly el mong. Me a di ta el techall er a suebek el mo er a Taiwan a lsekum kede melai ikel air ambulance. Engdi ng kirel ngar er ngii a permit el lebeskid a Taiwan e a air ambulance a mo land. Me ng diak el sal eou er a skoki, ng eou er a permit er a landing el kirel a Taiwan el kongei er ngii, e sei kid a de continue el mengedecheduch er tir el kirel. Di kom locha, ki mo share el obengkemiu a press release er a Taiwan el kmal bleketakl el uasei Taiwan to bar foreign nationals from entering the country starting March 19 in response to the spread of COVID-19. Tia kid a. a press release er a Ministry er a Foreign Affairs er a Taiwan. Ng diak el kekerei el tekoi. Sulang, Mister President, question. Yeah. Mister Robert. Maria, okay. Minister Sadang, is there also a plan, aside from tax cuts, aside from payment scheme, is there also a plan to help the low-income families, like cash, infusing cash into the economy? And then to Minister Roberts, Minister Roberts, you are a doctor by trade. So how should the public be taking this pandemic? What are the plans? Thank you. And as I mentioned that those is a part of incentive program, and I, as a Ministry of Finance, we don't have any authority to, has to be enacted by law. So we'll be discussing those options with the Congress, and then they will have to legislate them because it require authorization and appropriation of funds if such a plan are agreed by the leadership of Palau. Well, thank you, Bernadette, for the question. How should the public be taking this? Well, this is a pandemic. And let me tell you, this is not the first one, and it's not gonna be the last one. We've been through many, and I know together as a nation, we can help each other do the best with what we have and make it through this, and we're gonna do it. Ng mei di kbeteklii me a rechad er a beluu. Ng ngar er ngii se kid el rraureng el uasei, ng dirkak a mla mekedmokl, ng ngera ko meruul, e tia el rakt a di merael mei. Te uaisei er kid, e kmal mo meteklii el uasei tia dirk eru el buil er a kot siseb er a chelsel. Like 2 months. E a beluulechad el rokir a dirrek el mla mo affected, me a rechad el rokui a di chelebangel a rechederir me a belurir. Me kid a kuk chelebangel a ngerecheled. Ng di betok er aika el ureor el doruul a ultuil er a repartners er kid el ngar er a ikrel Belau. E tirke el partners er kid a mechesang a rechederir me a belurir, e kid a mo ngar er eou el priority er a list. Me ng se er a lomuchel tia el ureor er a January 23 el mei er chelechang, a Ministry of Health through NEC, tirke el members el rokui a oureor er a melomes me a klsei el meruul aika kid el ureor, doing everything with what we have on hand. Aike el ngar er ngii resources er kid. Kid a medengei el kmo kid a chad er a Belau a kmal mekesai, e betok a diak er kid. Engdi ng ngar er ngii se kid el ta er ngii me ak di sebeched, e sebeched el dmak e meruul a ureor. E sei kid ak di mereng a suliar a rebek el chad, ng ngar er ngii a rechad el mla mo sorir el mo diak lorutech aika el ureor e te medakt e mo smecher. Engdi kim ngeluch er tir, olengit er tir el mo dekaingeseu er tiang a ngerachel el klungiolel a beluu. Me ng diak lak a ngerang el mla mekedmokl. We are doing everything we can. NEC a meringel a ureor, Ministry of Health a meringel a ureor el mo mekedmokl er kid. A uchul me a January 23 el mei er chelechang, aike kid el mekekerei el ureor el mengetmokl a uchul me dirk selbechakl. E aki melemolem el me tuobed e melekoi el uasei a dekaingeseu e meruul aikei. E a dengeltengat e kede oibekii tiang e diak a metemall. Ng di ng diak a sebeched el dengchokl e di uasei ng diak a mla mekedmokl. Sei kid a soak el dulii. Okay. Sulang e Minister, e mada be bo kchesmerii tia el press conference er kid e Salvador, bek el chad, ak lukuk a ki lmuut el meet e 9 o'clock, ng ngar er ngii a beches el information, a 3 o'clock, ng soam el share el obengkemiu. Di one, obo er a Guam er chelechang e ng se er a le declare a emergency governor, a mla mo merek el erung, e de klebesei. E te kmal strict er chelecha el test er a ngii di el chad el kmerd er a airport er a Guam. Thankfully, a Belau a kekeder a doruul er tia el dimlak a derellii a declare a emergency er se el taem, e ng di kede mle continue el meruul er ngii er a airport el screen a rokui el chad el mei, e make sure e te mo er a secondary test, mo lmuut er a sample e bla de send el mo er a ikrel Belau. Me ng ua el meketeketang a domuchel er a ungil teletael el mesebechakl er kid a rechad er Belau. Aki om remember e kede di mle kot e stop a flight er a Macau, me a Hong Kong, me a klou el Sina. E tirke kid a ulab a klou el rakt a mla er aike kid el beluu er a uchelel. Kid tia el melemolem el selbechakl el merael mei. E le kede medengei el uasei ng mla mo er ngii er a Guam, dirrek el ngar er ngii a Huriping, me kede kuk take a steps el ngar er ngii a tekinged a rechad er a Belau e Salvador el uasei ng nguu a biskang el mo er a, el kirel el mo er a dukl, el mo er a dukl. Ng nguu a biskang el kirel el mo er a meas, el mo er a meas. Ng di lak mo oba biskelengel a dukl el oba lomurech er ngii a meas, me a lechub e mo oba biskang el mo er a meas el oba lomurech er a dukl. Ng omeklatk er kid el uasei ng ngar er ngii a teidor a bek el tekoi sel bo desiseb er ngii. Me kede mesebech er a kelel ngersuul, e dirrek el mesebech er a klungel a lided el doba el omekoad er a problem. I think ng kede blechoel balance a tekoi le ng kede omes er a interest er a rakt el mo er a ta el chad, e dirrek el omes a interest el mo er a cherrengelel a beluu, er a rolel a urerir, me a delengcheklir, me a siungel a hospital er tir, me a siungel a skuul er tir, me a siungel a delengcheklir. E kuk diak el kired el di mo diak domekerreu er tir. Sei kid a ngerechelel a kabelment er kid el omes er a left el mo er a right, omes a kekerei el mo er a klou, omes er a oberaod el mo er a kuk diak el sal kmal oberaod. Me ng kede kaingeseu er a tekoi er a melemalt el information, me a melemalt el tabesul el uldasu. Ng kmal betok a ungil uldasu el mla mei Salvador. Me kede appreciate aikei, ng di kede olengit el uasei kede dmak as a nation, kede dmak as a community, e make aikei kid el decision el domdasu el uasei ng fair, e ngosuterir a rokui el chad. E kede mo dmak el mengid er tia el chellungel. Diak el melemalt a ngar er a bitang e a deduk ng tia a mo becheleleu e tir a uasei ng chedelekelk, me a kuk chedelekelk el duk ng tia becheleleu. Aikei kid a mekngit el feeling el diak el kirel ngar er a chuai a situation el de ngar er a chelsel, el kid a kmal olengit e orrimel, e olengit a kltarreng el kirel. Me ng di bo ke end er tiang el dirrek el omeklatk er kid el uasei kid tia el kmal dirk siliseb er a tekoi er a dengki, e mlo sebechel a cherrengelel a beluu er a Belau el mlo dmak, a private, me a government, me a state government. E kede kuk kirtmekl a urered el nguu a dengki me ng chelechang di seven case for the whole month of March. Me ng a lsekum ng mo merek a March e melemolem el under a 10, e ng mo sebechel a minister el uasei tia el epidemic a kuk mla mo decheoklii. Ng di kid sel mle ngeltengat el di blak a mo smecher er tia el dengue virus, me chelechang kede kuk mla mo chemau tia el coronavirus, me ng dirrek el osisiu el teletael a kired el mo soiseb er a chelsel. Me ng, yes, kede mo kerekikl, e ng di klmuut el olengit er kid e Salvador. Me lak denguu a dakt el mo uchul e lak dungil el omdasu. Me lak denguu a dakt el mo uchul e kede kuk me kede mo nguu a biskelengel a dukl el omurech er a meas. E me lak denguu a dakt el mo uchul e ng diak de mera el otireklii sel lemeltel me a ungil teidor a omeruul. Ak melemolem el olengit a nglunguuch er a rechad er a Belau el kirel tiang. Let's continue to pray el uasei tia el Belau a mo ngeltengat me ng diak bo dechau aike kid el kerior. Kom kmal mesaul. Mr. Daniel, Mr. President, thank you very much. Foreign Affairs. Oi, e lak de melemalt el mei.